Fot mazé Kuran loi hañder guzori. Ó Allah, hañder guzori. Bukot mazé Kuran loi hañder guzori. Hoçé gel goi futtur baf, hoçé gel buzi. Allah, hoçé gel buzi. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Rohingya Islamic Knowledge Jomi zimmadar hozorot ulamaye kiram, gorónor bútore bare beggúnore onorar bái Shobbir Ahmedor torfótti Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, tamam tarif Allar. Allah subhanahu wa taalar fozol korom loire onorar hadem, onorar monti 349 lombor par loire cumar óilam. Mor hozorot ól, aziyar partot mare hósusan onorar ekkán ayaguti Arkanor bad news hoi, yar forot internationalor hóboror uzu zaiyum. Arkanor bad news onora post ekkán só, ziyán mare clear liká asé, zara Burmese fori zano tara foriba. Aijja beci deri no, Arkanor zobinor mare Allar azab aibar elan gori di félaiye, ziba niki cyclone Mongdaing. Hon hon zagat mare maijje onora hoi faro. Brazilot mare guñça 6 lak manúic gór háli gori di félan foijje, faní uri furai giyói. Te ehón Indiyat mare óite, Brazilot óite, aró bouttan decot mare. Ehón Akkafot, Mongdot, muk diye Mongdaing iba, cyclone Mongdaing iba, onora ere dikor, 25 tarikor addúin mare. Iyan elan gori di, Allah hefazot gorok. Almost mozlum ókkolotti beggún furai giyói, ar kuccu nai. Asé de beggún furai giyói. Ar bái nol. Toi dua goriyum. Toi Mongdaing elan gori di félaiye. Toi Allar hañse touba goriyum. 26 tarik, 25 tarik, 25 tarikot elan goijje, 6 tarik, 7 tarik. Toi Allah behétor zane. Allah añárar loi naraz aijjó foijjonto udda. Ar bái nol, in añárar amolor bodola. Duniyat mare buzal aibo, tufan aibo. Indala mane ki, taral maribo, asmanotte taral foribo. Indala mane ki gorom nazil óibo, bush fire óibo. In añárar amol. Te ehón mar bái nol Allar hañse hólus dua goriyum. Yar fore te añára Arkanor hóbor, Arkan update. Moge ehón ki tal cúru goijje. Onorare añí post iyan onorare diyum, onora saiba. Moge hoódde, añára Rohingya ókkolore, Mongdot asé de Rohingya ókkol, Butidongot asé de Rohingya ókkol, añára loiyére, Bormar Min Aung Hlaing loiyére maramari donor zoriya ítara beci luksán óiye, ítarar family ókkol luksán óiye, ítarare añára ki gorir? Sáajjo modot gorir. Ar sáajjo modot gorer de gín ítara foto ókkol banaiye, video ókkol banaiye, banai baze upload goijje tara Twitteror account-ot mare. Toi mar bái nol, kiyólla ítara indala hárkot gorer? Tara gá goijje de yián buzi zagói fán. Yián mamala goijje tara. Aijja 2 lak Rohingyare dorbedor gori félaiye, 2 lak Rohingya ókkolor óusa pisire piyassi song song gori félaiye. Héçe bútore 5000 edde 4000 takriban jan fura félaiye. Allah Jannatul Firdosor zaga ata gorok, dua yián. Mar bái nol, yattú boro zokom añáralla ki óit farer? Toi asé de manúic gínore, tara inotti tarar crime ókkol, tarar hárkot ókkol duniyai zehón sini giyói, zani giyói, ítara ki goijje, cis inore duniyar muúntu cupa billa buriyore. Rohingya ókkol loi añára loi bálobaci, añára ítarare beci ador doiya gorí, ítarare añára sá hár cis loi modot gorír. Zin niki tuáñrare baárottú hoór, media ókkole hoór, iín beggún propaganda hoódde, en hoiyére ítarar zehénore fira félar. Lekin mar bái nol, aij foijjonto udda kuccu Rohingya ókkol buzi no farer, Allah tarare yó buzibálla toufik dók. Mar bái nol, ehón Arkanor zobinot mare, Butidongot, Mongdot, zin Moge elan gorer, tara hána der, ilaj gorer. Duwa tinna maincóre tara video gori billai. Mailafain army goille de mailafain ókkole battonot mare hána diyore foto gorer, video gorer. Mar bái nol. Te ítara yar agotí hoto rohomor hárkat goijje, lara óibar ekdinor agotí. Fura Rohingyare hono transfer goijje de no, olfo Rohingyare transfer gori video goijje, foto goijje, duniyar muúntu tuli di. Tarfore yó añárar leader ókkol, zine nizore nize title diye leader hoiyére, tarare comment leader hoi no maner. Aijja tara leader giri kúalaito saádde óile, Mar báin ol, tarár lidargiri komor hátot. Uggúa fuaye jonnottú aibíllai, uggúa Allar weli. 25 bosór foijjonto jongolot gúli Allaré razi goijjé, razi gorí baade yó Allaré lok no fa. Allaré tuaibílla neillé dé 25 bosór foijjonto. Dari sefed ói giyói wafes aiccé. Asot mare górot ai baade maar théngor tole handa cúru goijjé. Maye hoódde, "Ó fut, kiyólla handor?" Ma hoódde, "Jonnot tuaitó gelam dé aziya, Allaré razi goittó gelam dé 25 bosór foijjonto. Allah to jonnotoré to tor théngor tole raikké dé. Tor théngor tole na jonnot, añí aziya 25 bosór zaya gorí aiccí." Yá yó lidar ókkole ziyónottí kursir fet baijjé, ziyónottí boro ókkol aibílla fet baijjé, social mediar mazé foto foóñsaibílla fet baijjé, tuáñrare hoóidde, tuáñra kamiyabi gín, kursi yó faiba, izzot yó faiba, tiket yó faiba, foto yó publish gorí fariba. Koumoré zodi tuáñra zodi sát do dóile, koumoré zodi sinat mare bazai lo dóile, yián tuáñrallai sobok. Yar fore tuáñrar báin ol, Arkanot mare Rohingya mozlum ókkol hondilla dukkotot, ziín añára Bangladecot mare duk fadde ín dekídde. Arkanot mare net bon gorí felaiyé, internet bon gorí felaiyé, network bon gorí felaiyé. Manúic loitto soitto no der. Zare zeddúr mare kontrol gorí faijje, zeddúr mare bandí rakí faijje, héddúr mare bandí rakí. Israilor demak ibá estemal gorór ehón Moge, hondilla gorí. Israile hána bon gorí rakí, Rafar inte hána goilto no der. Fanir nal asé dé, faif bon gorí felaiyé, lait bon gorí felaiyé. Aziya ar ki asé? Insanottí zorurot fani. Fani loi sadaron óile basi fare insan. Mane, aziya fani zodi bon gorí felaiyé dóile, hána bon gorí felaiyé dóile, to iyattú boro boro genocide asé ki? Same Rohingyare Mog bagi ókkole plan ibá estemal goijjé. Tarfore yó koumor lidargiri dawa goijjé dé, nizore nize, hoçé tuáñra. Ar bútore hodúne, tarár bútore to hodde hodde no, añárattí Mogor fúañti join on foitto. Moge ki declare goijjé yá tuáñra ót gorí faijjó to. Agar tuáñra ziyán bafor, tuáñra ziyán bafor, Rohingya zodi agar zodi tarár fúañti join óito yó military no goli, óde óde ziyán óiye, tuáñra añárar maa boinor sáte yían óito dé, yían kéyal rakís. Yar fore, mar báin ol, Moge beci zulum gorér, ehón añára ezzoinna diya bon gorí felai. Tuñí dor, tuáñr family re, ibá ibár family der, yían diya bon gorí felai. Ehón ekkán ekkán zagat mar, ekkán ekkán decot mar, ekkán ekkán state ot mar añára ki gorí? 10uwa amanotdar manúic choice gorí, ki gorí? Foicá tuli. Foicá tuli baade, hígin añára tarare at least tara fani fafan, ilaj fafan, hána fafan, ehón tarattí modot no far, mar báin ol. Hodún jan eri di felar, hodún ilaj gorí no fari mori zar goi. Ehón demak ibá estemal gorér Moge, Israilor demak ibá. Yar fore mar hozrot ol, onorare international or update, ziyán niki international ot mare, ICJ mare case goda háliya faisala fúnaiye. Benjamin Netanyahu re Rafat mare zibá niki attack goríbilla te toiyari goijjé, gorér yó, manúic morer yó, ibá turon immediately bon goríbilla faisala gorí diye. Sáte sáte aró ki faisala goijjé ICJ tte? Hóde Rafat mare zin hána ókkol aito no der, humanitarian aids inore kolot golito don foribo. Yar foretti zedún niki ehón Hamasore yó, tui zedún hostage manúic ókkol dóri laikkot, inore eri don foribo. Lekin ere zikir ugan no gore, Gazat mare. Gazat no maribilla mana no gore, sirif Rafat no maribilla mana goijjé dé. Yián war crime or bútore. Yar foretti mar báin ol onora bafo. Aijjó foijjonto añára duniyat mare ICJ, ICC, zaratti dec asé, zaratti zobin asé, ítara zade ICJ mare, ICC mare bisar loibillai. Nizor decot mare dec táki de ítara bisar fade. Añáratti to dec nai, añárar bisar kengori gori dibo? Añára agoti mariyóre zodi ekkán janda uile añára no fari dile añárare kengori bisar gori dibo ho? Aziya so, American, UK, Israel, in beggune mili aziya bido mari cancel gori felaiye. Yar agoti tarla tinbar case goijje, tinibar US attend no Yemenor mamala inot mare. Toi ite to itar fua. Toi ite kittu attend oibo? Ite to marat taibo haiwanar nani gori. Aro yián hor, Israelor mediar ot zin niki 50 zon Hamasor tinno body faiye hostage or, héçe bútore aro 50 zon mori giyói, indala tara nize bade tenta iya gore dua. Yián hakikot no. Lekin in maijje de ódode tara maijje de, tara airstrike ot mara maijje de. Mar báin ol, ehón añáratti buzan foredde, na ICJ, na ICC, honiki añárare dec loi no dibo. Añára ICC te de, ICJ mare añáratti homgan zobinor uore théng anile táhon foribo. Zobinor théng táhon dóile, toi bade añára ICJ mare, ICC mare, inor mare añárar kisore fight gori farim de. Yián kéyal rakán foribó. Ehón zibá niki rol loiyé, zibá plan loiyé ehón Bangladecót mare. Ehón ódde hawaiye hái bogare baza diyé. Nobuzó? Goijjé dé hawaiye. Ehón mozlumoré ki goijjé? Media, Bangladecór uggúa mediarot mare hoódde, hoódde Rohingyaye Rohingyare marer hoódde. Rohingyaye Rohingyare hoórer, ehón kemor bútore. Ar báinol, gúri gari Rohingyar matar uore tuli dibou. Yián mare buzán foribó. Ziín niki kemor bútore zulum gorer, íin óiye dé garami ókkol, íin óiye dé Bangladecitta nagorik ókkol. Híin héçiyar pawar estemal goredde. Ítalla ítara zulum goredde. Ziín zulum háiye, íine zulum nogorer kemor bútore. Yián kéyal goríba. Ar báinol, bicí cóntorasi ókkolor lis añár hañsé furaiya. Añí onoráre incállah ín beggún thaimor uore onoráre lis ín daháiyum ar tarár nam só hoiyum. Arekkán añí onoráre fotór babote hotá hoiyum, zibár nam niki Nur Alam, ibá tará tinnúa báiyore ehón gurufe gurufe durer. Kiyólla yián óilde gurufór issue tará tará. Ehón yián mediar mare tuli di félaiye. Toi íinor zoriya koumor aijjó foijjonto uddá añárar koum obuz, uite ze diyé te hoi fare diya, ze faiye te hoi no fare, yián ki, yiánor hakikot ki? Héndilla bái inde añáre zohazog goijjé, hoóde yián ekkán one hoi do, yián golot sorasol. Héndilla ABPN or fulice dóijje dé manúic uggúare, toi uba Nur Alamoré dóijje hoiyóre íbar hollaré haçi bade fotót mare lagai diyé. Toi beca beci mamela ókkol soler. Íin ódde incállah onoráre detail hísabe next part ot mare buzái diyum. Kiyólla information loir íinor babote hone hone video ín banaiye, hone hone foto ín banaiye, fottí ezzonor nam só onoráre hoiyum. Kiyólla tuñí honekkán jinis research goró, yián hakikot zano, yar fore tuñí ki goijjó, cis yiánor uore action loiyó. Yián hoito mone hoór, aziya gurufot mare goiya gat asé, fúnaiya fúner, no fúnaiya haçoiya haçer, aziya amolot mare nai. Hoiya yó asé, fúnaiya yó asé, amolor bútore no aiyé aijjó añára. Mar báinol, añí buzar modde hono zobinor fisali fori, nizor wotonor fisali fori, decor azadir fisali fori, hono dari yó sum, hori yó sum ói zaibo né añárar? Aziya candar gór banai, aziya candar don banai, candar bistana banai, aziya bála bála jinis ókkol zurai, mar báinol. Aziya goram foittó de yián goijjí né? Ei zobinor fisali fori, aziya añára zobinor dawa gorir, añára mirasdar, añárar zobin, añárar woton. Aziya mar hozrot ól, dilor mare hát rakiyóre hoó, hoó pasen añára malikor formadari gorir. Fañs thaim nomaz imandarir sáte, huzu hucur sáte, hoó pasen adai gorir. Jumare adai gorir, din dala gorir, onora hoó. Endilla zodi añí zodi benomazi ói bade añí decót zodi araman gorí dóile, decólla difa gorí dóile, decór hók tuwai dóile, háribo né báiyain ól? Háribo né? No háribo. Endilla mane ki, nomaz hon tará fori no faribó? Hé? Nomaz fori no faribó de ín honnín? Tuáñtti beci muckil. Muckil ó dóile tuñí ki goró? Nomazoré boiyóre foró. Boiyóre yó fori no faror, neçat mare icára gorí foró. Icárat mare yó fori no faror, tuñí mane ki nomazoré dile dile óile foró. Nomaz fanit dhufi zargói de héçe foijjonto uddúa nomazoré icárar sáte foitto hoór. Agar zodi nomaz maf dito, sis iginoré no hoito. Mar báiyain ól, Rosul sallallahu alaihi wasallamor ahéri woktot mare sáhabaye keram ajmain ókkole hañda mubarokoré dóri Masjide Nobowit mare loi zaito. Ahéri woktot, final woktot, aziya nomaz. Aziya nomaz sára hoó pasen añára dec azad gorí di. Aziya WhatsAppot mare thaim borbad gorí felar, Facebookot thaim borbad gorí felar, personal gopsop mara mare thaim borbad gorí felar, behuda cisot mare thaim borbad gorí felar. Malikor hukum hoó pasene manir. Fañs thaim nomaz hoó pasene forir. Ze niki nomazoré no foribó, zani fúniyóre eri di felaibó, hítare koborot mare donor sáte sáte Allah pake en uggúa háf musolot gorí dibó, ze háfor leccó zodi zobinor uore fore, zobinor mare zedún mane ki insanor zorurotor cis ókkol uçé zobinottí, ín beggún ki ói zaibo? Hótom ói zaibo goi. Héndilla poison, héndilla zeher, íbaye fojoror nomaz no fore de yíanolla zuhur foijjonto maribó. Zuhuror nomaz no fore de óile asor foijjonto maribó. Ín zará niki zani fúni nomazoré eri diyé. Mar báiyain ól, benomazir súñyar dóna háito mana goijjé. Benomazir honó thikana nai. Benomazire koborstanot foijjonto uddúa ki no goitto hoiyé, dofon no goitto hoiyé. Mar báiyain ól, aziya héndilla benomazi, añí nize benomazi, añí dec azad goitto sair. Añí aziya hók tuwar, right tuwar, aziya hasnor. Mar báiyain ól, dilor mare hát raki hoó, touba gorí felai, Allah añár loi naraz né razi? Mar báiyain ól, Allah subhanahu wa taala tuáñí edde añár loi naraz ó dóile, Allah pake añáre edde tuáñre Allah pakor muúntu fañs thaim sujida goitto no dibo. Te buzá zar, Allah añár loi naraz de yían, añí nomaz fori no fari de to no, Allah añáre foitto no der de. Zoldi touba gorí felai, mar báiyain ól, duniyabir fisali fori, ahératoré hótom no gorí. Aziya fottí ezzon nomazi boni zaigói, fottí ezzon malikor hukum mutabik soliya boni zaigói, mar báiyain ól, Rosul sallallahu alaihi wasallamor torika mutabik zindigi goriya boni zaigói, dec automatic Allah pake añárare Báfa sára, guman sára Allah pake dec ata goribo, mar báiyain ól. Aijja azad koum háre hoó, gulam koum háre hoó, azadi ki de yián, ubáre fusár gorí so. Zibá niki ziyólor bútore asé, ibáre fusár goró, ibáye tuáñre hoi deháibo. Ibár mon mani ibá gorí no fare, ibáre ze ziyólot dhaille, híba óiye de malik, uite óiye de gulam, malik motabek tattú solon fore. Dui lombor, zattú zobin nái, tattú fusár gorí so, azadi hoó de ki, añára hás gorí yián sini, baáror decót así de hísabe, añárar honó dam asé né, kiyólla, añárattú zobin nái de yiánolla. Tin lombor, gór zamai uçe de, ítare fusár gorí so, azadi ki? Íte fura zindigi gulami zindigit mare beçar hátot, tar mon mani honókkan gorí no fare. Mar báiyain ól, hoçé azadi zindigi, hoçé gulami zindigi. Yá huán faiyó, ziyól, ziyólot asé de ítara, yar fore te zobin nái de ítara, añára to zobin sára, baáre así de añára, yián to failam. Yar fore te ziyól asé de ítarare fusár goijjó, detention ot mare raikké de ítarare fusár goijjó, yar fore te gór zamai. Gór zamai zará uçé, tarare fusár goijjó azadi. Mar báiyain ól, azadi, azadi hoó de cis yián beci boro jinis. Yiánore añára hásil gorí fariyum de, keéngoríyore? Yián fura koumor mosola, fura koumottú hól goran foribó mosola yiánore. Yián ek zoinna mosola no, mar báiyain ól. Aijja hoiya hoór, fúnoiya fúner, amolot mare nái. Bas, fottí ezzone mane ki, dilot mare asé de beggún hoi der, amolot mare no aner. Allah añárare buzíbolla toufik douk, ó báiyain ól. Tolla inor part, inor cánor mare incállah añí onorare aró next part ot mare buzáiyum. Duniyat mare aró kessú onorare tips, baiththá baiththá cis ókkol hoi di. Duniyat mare Hozorot Usman rodiyallahu taala anhur woktot mare zin niki somandari sofar accíl, zin niki atic ókkol dito, pegam ókkol dito, kuffar ókkolore, kafer ókkolore, ibá jari óiye de Hozorot Usman rodiyallahu taala anhur woktot mare. Hozorot Umar rodiyallahu taala anhur woktot mare somandoror sofar no accíl, sirif paidalor sofar accíl de, sofar mane ki uñthor, gadar sofar accíl de. Mar báiyain ól, in part incállah onorare fore hoi deháiyum. Mar báiyain ól, duniyat mare añára zehón mumen, Allah pake añárare emtahán goríbo, añára fottí ezonottú emtahánot mare fas on foribó. Ehón beggúnottú ekkán cisore zehénot mare rakán foribó. Agar zodi añí Rohingya zodi sóiyi ói de óile, añí zodi agar nizore nize zodi Rohingya tári de óile, añár uore beca beci zimmadari ókkol asé, zimmadari iín añáttu ki goran foribó, falon goran foribó. Allah gorek añárare sóiyi buzíbolla toufik douk, mar báiyain ól. Toi next part or intezar goríyon, ar noiya báiyaindore request gora za, subscribe gorí rakíyon. Hár woktot mare Allah pake añárare fañs wokto nomaz woktor bare ba jomator sáte fori faribálla toufik douk, amin. Zani goijjí, no zani goijjí, tamam gunare touba gorí faribálla toufik douk, amin ya rabbal alamin. Onorar bái Shubro Ahmad, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.